Chini borokni kwpalo mwtairok tamo swi rohorma kwlai kebo kunu sawi manya. Jodi kwpalni swijak kokrok porina kwrwng buji mankhe duniao amswk birman kosto khlai tonglaina nangglak khamu. Kebo khaiba tongthok chathokni kaijakma salo thwi thango, kebo khaiba kaijakma ulo thwi thango, tei kebo khaiba kaijagwi pai bwsa manwi tongthok chathok tongna jorano bihik bwsai kaklai thangmani rok chwng nugo. Manwi amo sawi se sabaya kwpalni birmano sawi sabaya hinmani kok. Sal kisa swkang mwnai Aisha Debbarma thwimani kok chwng joto khwnai nugwi saimankha. Aisha Debbarma bini hamjakma chwla bai tongthok chathok khe kaijagwi tongma jorano achomsa khe lengwi ulo thwi thangjakha. Tini twi salono bini 13 din bo eba thwimani samung bo khaijagwi tongo. Je jaga tongthok chathok khe kaijago, a jagano tini khe thwimani samung se khalai tonglaisio nukhungni borok, belai kheno kharwngma sisa. Amo kahani social media o chwng tei kaisa nukjaokha, display khoroksa bwrwino nugwi mankha na chini Tiprajwkno, bini kwpal bo belai kheno hamya kharwngma sisa. Khoroksa bukhuk Budbar Suari Nuatia post khlai saka, mane thwinai bwrwini bini bachwi ta. O bukhuk saka, chini rangchak kwrwikha, tei bono nukliya, nwngba bahai khe nini bachwini kok thaisa phano saliya. Kaijakmani tini bai se 9 din wngkhu. Ariya gwnang se berai kho, nwngba tamoni hai wngkha? O mwtairok tamo khaima kwlaikha? O bukhukni abo kahai post khlaijak nugwi norok bujino mankha na, i bwrwi kaijakmani 9 din siku, phiyaba kwpal hamya hinma ba kaijakmani kwtal 9 din ulono thwi thangjakha. A bagwi sana muchungo tabukni jora kaijakmani da hamya wngmani kwlaisi, kebo khaiba kaijakma kwtal kaijakma salano thwi thango, tei kebo khaiba kaijakma ulo thwi thangjao. O thwinai bukhuk bo kaijakma ulo bini logi song bwsai bai bwswk imang kotor nugwi, mane bwswk khe bwkhao khao kaisa uansukma kotor twino khao chong tonglaijak khna. Kwpal hamya hinmale thwi se thangjaksio kaijakmani 9 din ulo kheno. Tabuk norok uansuk tongmano bahai khe thwikha, bwsairok bai da kunu problem wng eba khe bini hamjakma chwla da alkarok tong. Amo hai khe jatre jat bwkha bisingo uansuk tongmano. A bagwi chwng sana muchungo eba khe kaham khe khwnadi. O bwrwini kebo alka hamjakma chwla kwrwi borokno naiwi eba khe phunuklaino khoroknwi chajakma bisingtwi tongthok chathok khe kai rwlaikha. Kai borma yakulo bwrwi bini bwsaini nogo kaham kheno thang tongwikha, tei nokni borok bini bachwi song bai bini bachwi kusu song bai phone tei call khai ekdom kaham kheno kok salai tongo. Phiyaba o bwrwino kai hormani 9 din ulo achomsa khe thwinai bwrwini nukhungni borok hai khe ba o bwrwini nukhungni borok khwnakha, i bwrwi hai khe ba nokni sajwk kotok sori thwi thangkha hwnwi. Abo norok kubuni khwnakha, kaijakmani 9 din ulo bwrwi kotok sori thwi thangkha hwnwi nukhungni borok khwna horkha, call khai sa horkha hwnmani kok. Amo hai rok khwnawi belai kheno khairogo tei uanama singcha. Nokni sajwk eba bwrwino kaiwi tongthok chathok khe hormani 9 din ulo kheno se thwima kok khwnai. O nukhungni borokni bwkha tamung sinai ba belai kheno amung se mangwi uana laijak. Tei je bwsaino bo tamo sasinai. Logisong kwtal bihik hwnwi swnamwi tongmani se 9 din ulo kheno se a logisong bihik bo bono tomung chamano yakarwi kwlang thangjakha. Bwsai tei bwsaini family ni borok bo belai kheno tabuk dukhu kosto wng laijak. Tabuk amswk jora chini kok khwnai norok bwkha bisingo uansuk tongkhana, kaijakmani 9 din ulo bwrwi tangwi sak saichung thwikena. Bwrwini mungsaswk bwkha dukhu da tong eba bwsai bai da walaimani tong. Wngya khe bini logi mungsaswk da hamya khlaijak kena. A bagwi da thwima kwlai. Amo kahaino jatri jat bwkha bisingo kwbangma luku uansugwi tongmano. A bagwi chwng sanai, thwinai bwrwini family tei bwsaisongni family ni bwkhakni je khwnawi saimamani, amono khwnakha, borokni family eba khungni nukhungni family o mungsaswk kebo bai walaimani kwrwi, kebo bai kok bangmani bo kwrwi. Nukhungni borok joto baino i bwrwi kaham kwrwng khe kok sawi jora lai tongmani. But achomsa kheno eba khe kaijakmani 9 din ulo achomsa kheno thwi se thangjaksio. O thwimani karon le tamo wngkha, bini bwkha bisingni bomtwi dukhu tongma bagwino tini o bwrwi thwina nangkhana. O koklai kebo kunu saimanliya, kebo kunu siliya. Nukhungni borok joto bai se ekdom kaham khe kok sai tongmani se achomsa khe kotok sori thwio hwnkhe ba khungni nukhungni okra borok family members jotono uana laijak belaino amang chimang wngwi. Phiyaba kubui kok le amono bwrwi tangwi thwikha, bini bwkhao tamo dukhu kosto tong, a birman huijak kok je thwinai bwrwi simno kaham khe sio saimanchinai. Haiphano tabuk je thwinai bwrwi kebono kunu bo salangliya, amoni bagwino tabuk joto luku uana laijak, kaijakma kwtalo tamoni bagwi thwikena hwnwi. So chini dara Baitol tei mwnaisong, norok le tamo uansuk, i bwrwi tongthok chathok khe kaijagwi bwsaini nogo thang tongwimani 9 din ulo tamo reason, tamo karon o bwkha dukhu nangwi sak saichung thwina nangkhana, eba bui bai da hamya chaya jadu montro khwlaijagwi da thwima kwlaikha? Nini uansukma kokno comment khe sadi. Chwng aro tangwi jadu montroni kok sakha hinba, Kamini koyekjon borok salai tongo, bui bai se hamya chaya khaijagwi o bwrwi atirok wngkhana hwnwi. Abagwi chwng je khwnamani, amono norokno chwngbo chwng o jaga saui khwnarkha, o kokrokno khe norok bomtwi wngjak hwnwi. Tei paithago chini khani kokle amono chwng saisinai, o 2026 bisini tabuk bai duibar belai kheno uanamasingcha eba khe kharwmasingcha kok khwnakha. Sal kisa swkango khe mwnai Aisha Debbarmano kaichomma salono thwi thangmani nukjakha. Miyani salo hinkhe i bukhukno nukjakha, kaichomani 9 din ulo sak saichung kotosorwi thwi thangjakha hwnwi. Belai kheno kharwmasingcha amo hai kokrok. Tei uanao ta amtwirok nukha hwnkhe ba. Amoni ulo next rogo tei bomtwi jani nukno khwnano belai kheno uanai phaio. Tei bwkha bisingo kaijaknairok haino kirimasingcha kahai se wngjak sio. Saboni kwpalo tamo swijak bomtwi birman wngwi eba bomtwi birman kwpalo thutai rwphai, amole kebo kunu saimanya. Tei kebo kheba sao, kwpalo chengmani amo kahamni bagwino wngo, life o chengmani amo kahamni bagwino wngo hwnwibo salaimani nukjago. Hinkhe chwng amono sana muchungo, kwpalo chengmani kahamni bagwi se wngo, life o chengmani kahamni bagwi se wngo hinkhe tini thwinai borok le thwi thangkha. O jaga nukhungni buma bupha takhuk bukhuk bini bachwi song bwswk khe chirikhogwi kaplai tonglaijak bwta buphai song. Hinkhe abo borokni tamo kaham wngkha ba, nijini borok se kaisa kwmaui thango hwnkhe ba. Hinkhe tei khaksa bwkhago bo naisik naidi, tabuk o bwrwi to thwi thangjakha, belai kosto manwi eba tamo jani dukhu nangwi thwi thangjakha. Hinkhe bini bwsai, bini bwkra, bwkrajwk, bwsaini family members rok bo tabuk belai khe bwkha dukhu nanglaijak. Hinkhe o jaga bahai khe kaham wngkha ba. Kintu ba kokni kogo hinkhe sajakmani tongo, life o chengmani kahamni bagwi se wngo hwnwi. Hinkhe o jaga kaham tamo wngkha? Chwng o jaga je samani karon hinkhe duniya o logic bai kok sana thangkhe kwbangma no wngo, phiya ba o logic no kaham khe cherwi nai thangkhe one side kaham, one side hamya se nugo. Tabuk je thwinai borok thwi thangkha bo kunu saimalangliya. Kintu ba yang bini bwsai, bini family member hinkhe bwswk kosto dukhu nang tongkha na. Amo mwtaino saimansinai, tei tamo sasinai ba chwngle. Abagwi chwng sana muchungo, life o chengo amo chini kahamni bagwino wngo hwnwi ta uansukdi, life o chengmani amo chini kwpalo swijak eba kwpal birman hai khe ba kwpalni dosa no hwnwi mano, je kwpalo swijak tongmani no chwng birman kosto manwi tongna nango. Jodi o kwpal birmano swijak tongmani no puila ni simi poriwi mano eba tamoni swijak tong kaham khe siwi mankha, sai mankha khe to chwng jora bai baksa o kwpalo je swijak tongmani no swlaiwi mankhumu. Tini kwpalo amo hai khe swijakni bagwino khoroknwi bwrwino amo hai khe thwimani nukha, mar mar kheno khoroksa khe ba kaichomma salo thwi thangjakha, tini tei khoroksa mwnai hinkhe bo kaichomani 9 din ulo tongthok chathok khe tongna jorano thwi thangjakha. Tei o kaijaknai bwrwi khoroknwino eba khe o thwinai bwrwi khoroknwino mwnai Aishani boyos bo kom kho, tei je o lai thangnai salo thwinai bwrwi bo o mwnaini boyos bo kom kho. Bini bahaino 18 bosor kadrop se hinwi chwng khwnakha, saimankha. Mane chwraino kho ta hai de ba.